Lau kala le fifaya. Aso e mako ang kuna nga luo. Ila kikinga ngang mako pasenga. So. Kama mkisukaya yo mako ye vai wang fo ngofo amba. Yo kikinga ke ba yo ye ngang morning. Hi. Hello. Kaya na nga ba ko fala nga ifer pan keke nga de ngari nga. Sikka makala allo fingi ngole. Fala yang pan keke. Uso ko na kikira mo ko fala kaya nga. So. Ay merkipang keke makfaya nga ngomoy lo. Lak wala mo ko nga. Umarar kile pan keke kamaro moy lo ha. Ang ako millo nga lumak wala ako for pancake man. Kala, we need some more pancakes. We are gonna mali fingi nga fala yung pancake. Sorry, we finished the flour mat. Huh? You serious?